empezar con el blog. Voy a hacer juegos de todo prácticamente. En el blog voy a hacer una miniserie. Una miniserie. ¿De qué trata? La miniserie trata de que pasando antes con diferentes frutas y van a tener la posibilidad y el privilegio de decirme qué fruta es buena. Qué frutas tienen que usar. Más adelante en un próximo video mostrar las frutas que tengo ahorita de candidatas, porque yo no soy muy una persona que tiene mucha fruta. Así que sí, ese es el punto. Prácticamente, para los que sepan de vlogs, el set, ¿cuál sería el set que voy a en sí, cuál sería el set que voy a estar usando para los que sepan que es un set que juegan vlogs? No, supongo que no tendré que explicarlo, pero no sé por qué siento que hay personas que no saben qué es jugar vlogs. Porque siempre existen ese tipo de personas que no saben. Que voy a empezar a hacer series de vlogs y de follow, cosas que ustedes hagan, y la miniserie que tengo pensado hacer en el juego es una serie muy básica. Ustedes me dicen qué es lo que quiere, o sea, el set, que es un set, creo que estoy repitiendo esto, no me acuerdo. Bueno, el punto es que ustedes me van a decir qué set les gustaría que use. Y o sea, digamos, no va a ser que o sea, yo lo voy a hacer tipo, o sea, comentario con más likes va a ser el set el cual voy a usar, y obviamente no me van a poder decir que tengo que cazar bounty hasta 30 millones o cosas así, porque no.
es algo que todo el mundo sabe que no voy a lograr hacer. O sea, digamos, llegar a tal bounty con ese set, o sea, no, eso es obvio. O sea, la idea principal de la serie en sí va a ser el coso de tipo, ustedes me van a decir que van a querer que use. Digamos, un ejemplo, un amigo me pidió que usara este set hielo, karate, Charman, karate 2, sin despertar, obvio, porque yo no despertaba de karate de estilo completamente. Y cuchita, no, seca. Y ahí yo tuve que quedar con cosas así al estilo ese. Ustedes me van a poder recomendar juegos, porque van a tener permitido recomendarme juegos. No lo voy a negar, porque no, de una les digo perdón por no haber subido videos últimamente, que está muy ocupado con cosas del cole. No estoy diciendo que sea más importante el cole a subir con la comunidad, porque no lo es. Y tampoco del lado del cole, o sea, si me explico, estoy intentando darle un buen manejo de uso a todo. A ver si me entiendo. Bueno, con esto ya conseguimos el primer mineral pálido. Es para los que no sepan mucho de Hollow, el mineral pálido funciona tipo para digamos, para subir, para mejorar el fondo. No sé si me voy a entender. Bueno, ese es el punto. Y como dije, no me gusta tomar mucho descarga en el juego, porque siento que lo estaría dejando muy mal a ustedes. Y ese es el punto, o sea, voy a estar subiendo más contenido porque siento que subir contenido nada más un juego es tanto obvio para mí como obvio para ustedes. Así que voy a hacer lo que quiero decir y voy a darle un gameplay de Golem. No sé por qué me dio por dar un video con Hollow, probablemente no lo diga, pero si lo subo
ese es el punto. Si queréis ver rápido, no repito bien. Ah, sí, el cosa para